ningo ababwatani wanyarako bagochamo litukulia lero sabanyarako bakwemurunganiria obocha buli bwanyagedre kwa nekwa sinsemecho kwa muno asabanyarako bakurwa esege tobuna obochenu banyarako bakonekwa ase omochujwa keroka bonagutumanya omulikito Fred Agari. Abakori emirimo be county ya Nyamira abo bakobeka obochenu asomo Keroka Township nigo bemurunganirie abantu bagutugute ubi asomo cyoyo utabwati amachiko abekirarolo elyo kolenda ebintu bitoyitanaine egento keirire Keroka gutwara obunyinyero bonge namono chinga kyechi chembure nyinge bono igya Keroka obocha mbwa baga bantu bakete bocha babegesuruga mwani skoroje bono mwishimiyo akare organize bocha bokarusi kutoka kana bocha mbocha bobe kuga so bono this is not a dumping site bono omo mutu mona biashara naro Keroka okuruku enoko igaimo ka bocha bwa yakorete kurubwa ya ojo kubeka gase tokane tega se akane do akasibi kabisa nabantu bakorete gase bokusiye gereza akaraba magaga iga asenencho yobo chafu kolende harakati hiyo kwenye gwake metana ko sambe gubi na kwenye go clean omuchobe clean iko twali kwanjo omuchokeroka osikwe obuchabu tete go sali omuchokeroka ase njero yo godambu obuchafu kaki go twabasaba singincho bwo moyo bugwanja omuntu akogenda oreto obuchabu twakirire magegaiga twabusira sara birese chisesego chiari go kobekumaiga obuchabu ebintu ebinge tugasamba bono rero bakomotaro otwagete omonto omanya gocha karo torigete no tambing omanya kobeke ubi ojo mobo bonchirya bomuchoyo nigabe ko byara egento no nyana bokyale ntaliberera kurwase abonchirya bande oyo moito oyo nyara ko baga gutuma omokori emirimo yoyomo oreto obuchafu ocha godambu maiga kulende oyo moito omokori emirimo omubwata obwate gurubaro echiri mono aso yo minto nasi abwatiru ngana sengenjo omonto akogenda oreto obochabu twakirire magegaiga twabusira sara birese chisesego chiari go kobekumaiga obochabu ebintu ebinge tugasamba bono rero bakomotaro otwagete igaimo kogenda oreto obochabu beka ekero omonto yo ya uri gruparo nagenda ngo toretero yo gotomo yo kobeko obochabu ga ogenda polisi bando yo kobeko oreta masigari baja kubwata omusipati gete obwate hoteli yeriga wasa ange wasa omuru obochabu abute nerero egekekyo boni gasa kendireta se omuchokeroka police station nigo abonchirya babasabira abanyene chinyomba somo Keroka gutwara omurobiri omuronge asaba komboi babo elyo kolenda obochenu abamenyi bakeroka ngelinga ekero obuchabu bwabere collected ise bamenyete babo bekasigeta at least county government ya Nyamira nebwate guideline Jumatatu na Chuma aliye gweta banda baruto obuchabu instead yo gocha gutambuga iga asako bachafu nigo aya achire amatuka makoka korwa egetaseni kiagetembe kemurekero obuchabu nabo igo eubi eyo yaraterete asomo choyo egente getangani ntori no mogoko asengencho ye TV kurukugetembe TV last time mwachite mukabeko obuchabu gotoka iga asomo Keroka umushimigwa na ategeti chukumu eyo akagenda kalia abako busaga iga Inkoribotara gatembe kurwa somo Keroka Township county ya Nyamira inche Fred Agari.